Ngiyalibingelela balaleli ngegama elihle, igama likaJesu Kristu, igama eliphezulu kwamagama wonke. Siyabonga uNkulunkulu umusa lothando asipha lona nini lanini. Namhlanje sizaqhubeka sibala uHagayi 2 bese sibala uvesi 7. Ngizabala ngiqale ku-6. IBhayibhili lithi, ngoba itsho njalo iNkosi yamabandla, kusekhanye kuyisikhatshana, ngizazamazamisa amazulu lomhlaba lolwandle lomhlabathi owomileyo, ngizamazamise izizwe zonke, lesiloyiso sezizwe zonke sizafika, ngigcwalise lindlu ngenkazimulo, itsho iNkosi yamabandla. Isiliva ngesami legolide ngelami, itsho iNkosi yamabandla. Inkazimulo yalindlu yokucina izakuba nkulu kuleyokuqala, itsho iNkosi yamabandla. Lakulindawo ngizanika ukuthula, itsho iNkosi yamabandla. Siyaqhubeka sithandazela indlu kaNkulunkulu. Sikhulumile ukuthi ngalesi sikhathi sifuna ukukhangela iZimbabwe njengendlu kaNkulunkulu, njengendawo lapho kuhlala khona uNkulunkulu. Siyakwazi ukuthi lapha babekhuluma ngamabandla, kodwa njengathi abantwana beZimbabwe sifisa ukuthi uNkulunkulu ebe lesakhiwo, iZimbabwe sibe yisakhiwo kaNkulunkulu, sibe yindawo yokuhlala uNkulunkulu. Yikho sifuna ukunxusa umoya kaNkulunkulu, sinxuse yena uThixo ukuthi lamhlanje ekuseni ebe nguye obusayo, ezamazamise zonke izinto. Asithandazenini. Nkosi Jesu, wena olomusa, wena ophezulu, wena ophakemeyo. Baba, namhlanje ekuseni siyabuya phansi kwakho Nkosi yami, siyazehlisa Nkulunkulu, sivuma ukuthi siyizona. Sivuma njalo Nkosi yami ukuthi ilizwe lethu kalimanga kuhle, lindlu ekuthiwa yiZimbabwe kayimanga kuhle. Kodwa namhlanje ekuseni Nkosi yamakhosi siyakunxusa ngegama likaJesu ukuthi uzamazamise zonke izinto, uzamazamise konke Nkosi yami, ube nguwe Nkosi yami ogcwalisa lindlu ngenkazimulo, ube nguwe Nkosi yami okhithizayo konke ofanele ukuthi kukhithize, ube nguwe futhi Nkosi yami otshintshayo oguqulayo konke ofanele ukuthi kuguquke ngegama likaJesu. Nkulunkulu wami, kathesi ngesikhatshana zamazamisa amazulu, zamazamisa lomhlaba lolwandle lomhlabathi owomileyo lamhla eZimbabwe, ube ngoguqulayo, kube lokuguqulka ngegama likaJesu. Namhlanje ekuseni Nkosi yami sithi isiliva ngeyakho, isiliva yeZimbabwe ngeyakho, asoyethu, ngeyakho, siyayibisela kuwe. Igolide Nkosi yami ngeyakho, asoyethu, siyayidlalisa ngendlela embi Nkulunkulu, siyibisela kuwe konke Nkosi yami, inotho yonke siyibisela kuwe, itsho iNkosi yamabandla. Sithi thatha iZimbabwe, thatha inotho yeZimbabwe, thatha igolide, thatha isiliva ngegama likaJesu. Nkosi Jesu, lamhlanje ekuseni Nkulunkulu wami sithi inkazimulo yakho kayigcwale kulendlu, inkazimulo yakho kayigcwale umhlaba weZimbabwe ngegama likaJesu. Nkulunkulu ziphakamise, zibonakalise, busa eZimbabwe, kube nguwe Nkosi yami okhanyayo, kube nguwe iNkosi yamakhosi. Baba, siyabuya njalo siyavuma ukuthi kakho omunye uThixo esithembele kuye ngaphandle kwakho. Baba, siyabonga ukuthi inotho yonke isezandleni zakho. Akula muntu othwele inotho yeZimbabwe, akula muntu odlalisa inotho yeZimbabwe ngaphandle komuntu Nkosi yami oguqayo ngaphansi kwakho. Wonke umuntu, yonke inotho, konke esilakho siyakuletha kuguqe ngamadolo phambi kwakho Nkosi yami embusweni wakho. Namhlanje ekuseni Nkosi yami, busa kulindawo, busa kuleli lizwe, ube nguwe ozimangalisayo eZimbabwe, kube nguwe ositshengisa inkazimulo yakho. Nkulunkulu, siyabonga ukuthi inkazimulo yalindlu iZimbabwe yokucina izakuba nkulu kuleyokuqala. Kuzaba lomehluko Nkulunkulu wami, ngoba wena uyinkosi yamabandla. Lakulindawo lizasinika ukuthula, lisinika ukuthula. Siyabonga ukuthula Nkosi yamabandla, siyabonga ukuthula lokuqhubekela phambili lokuphumelela. Sithandaza lokhu ngegama likaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen.